If yu nɔ waka fayn, yu go bɔkul yu fut. If yu lɛk wakabɔt, yuz Waka Fayn fɔ onli 10 leones. Today, ladies and gentlemen, i pittance. A wan kɔmɛnt on di Waka Fayn government buses dɛn that have been introduced to Freetown City. A lot of people don reach out to me requesting that I do an analysis of the Waka Fayn buses. So here I am. So the first things first, a wan du dis as straightforward as possible. A wan tɔk bɔt di buses, di funding, usay di funding kɔmɔt. A wan tɔk bɔt di buses, the advantages and disadvantages, ɛn a wan mek a conclusion and recommendations, as always as I do. So the first things first is that this Waka Fayn buses was an initiative by the Ministry of Transport and Aviation, we dɛn bin put togɛda in 2019. The project itself is called the Sierra Leone Integrated Resilient Urban Mobility Project, we dɛn bin du wit World Bank. Ɛn World Bank dɔn recently approve $50 million fɔ mek dɛn ebul put dis project into motion. So na dat mek di gɔvmɛnt dɔn disayd fɔ stat ɔf wit 50 buses. So a lot of pipul dɔn rayt bɔku bɔku tin dɛn we dɛn se di gɔvmɛnt dɔn spɛn 1 million per bus, na dat mek na 50 million dɔn spɛn. That is not true. Gɔvmɛnt nɔ spɛn 1 million fɔ bɔs. Nɔbɔdi nɔ go spɛn 1 million fɔ bɔs. I nɔ mek ɛni sɛns. Di gɔvmɛnt spɛn $119,000 for each bus. So ɔl di 50 buses, fɔ bay dɛn, fɔ ship dɛn na Sierra Leone and clearance and everything come up to $7,497,000. Yu ɔndastand? $7,497,000. So each bus na $119,000. Anɔda pɔsin go luk at dis, ebo ya, $119,000 na bɔku bɔku mɔni fɔ bɔs. Let me tell you, Jeep dɛn de na Salone rayt naw we a de tɔk to yu. Jeep dɛn de we dɛn mɔ expensive pas dis bɔs. Jeep dɛn de we na $300,000, we dɛn go bay dis bɔs tri tɛm. Yu ɔndastand? Yɛs. Range Rovers, for example. Yu ɔndastand? Yu gɛt bɔku ɔda difrɛn vehicles dɛn. Yu gɛt Audi, yu gɛt ɔda, yu gɛt Porsche, yu gɛt so many ɔda difrɛn vehicles dɛn we de na Sierra Leone rayt naw, we dɛn expensive. They're very expensive vehicles. So if sɔmbɔdi kin ebul bay a Jeep fɔ 300,000, 400,000, fɔ lɛ gɔvmɛnt bay a big bus lɛk da wan de we de kɛr 70 pipul at a time for $119,000, that's a fantastic price. So let's go down from the funding, let we go down to other aspects of it. So out of that 50 million, dɛn only yuz $7,497,000 na in dɛn yuz. So wetin dat de min? Dat de min se di gɔvmɛnt stil gɛt bɔt 42.5 million na in dɛn gɛt. Out of that 50 million we dɛn gi gɔvmɛnt, so $42,500,000 stil de na di gɔvmɛnt in an fɔ kɔntinyu dɛn projɛkt. Di buses dɛn we di gɔvmɛnt bay, na di Ministry of Transport and Aviation na in bay, na tru di Ministry of Transport na in dis projɛkt apin. So na dɛn bay am ɛn put am in ples. Bɔt di buses, di gɔvmɛnt, di Ministry of Transport and Aviation, under the leadership of wi brɔda Foday Turay, dɛn disayd se dɛn go put dis operation, we dɛn go operate, dɛn go savis di bɔs, dɛn go yuz di bɔs fɔ transpɔt, dɛn go provide, dɛn go aks di pipul dɛn we dɛn kɔl di Metro Transport Limited, dɛn de operate dɛn buses dɛn de. Yu ɔndastand? They've been contracted fɔ operate dɛn buses dɛn de. Ɛn naw sɔmbɔdi go tɔk se, dɛn go gi difrɛn bɔdi, dɛn de obstruct traffic, dɛn de disenfranchise the local public transportation operatives dɛn. But let me tell you, Metro Transport Limited na a body we comprise of stakeholders dɛn, we na bus drivers, keke riders, okada riders, they are all represented in there. So whatever is happening there benefits all of them because they all get shares into Waka Fayn. So let me go ahead. Dɛn buses dɛn de kɛr up to 70 people at a time. 70 people at a time. Ɛn dɛn buses dɛn de fitted, de equipped with CCTV. What that means is that dɛn gɛt camera 24 hours insay di bɔs we de rɔn ɛn rikɔd ɛvritin we de apin. Dɛn also dɛn gɛt facilities we de alaw ɛnibɔdi we na disabled pɔsin, yu ebul rayd di wheelchair, di bɔs de kɛr yu, yu ebul rayd di wheelchair fɔ go insay de. You understand? This is really good because disabled pipul dɛn transportation can be very difficult for them na Sierra Leone. You understand? So di buses dɛn we wi tɔk bɔt, Dɛn de rɔn ɛvri 10 minit. So if yu go na di bɔs stɔp, ɛvri 10 minit, yu are guaranteed fɔ gɛt bɔs we go kam fɔ kam pik yu ɔp. Obviously, yu nid fɔ factor in trafik. So there will be delays, maybe 5-minute delays, but the projected time we dɛn put na ɛvri 10 minit, wan bɔs fɔ kam pas we go kɛr yu, which is really efficient. So di bɔs dɛn de rɔn frɔm di east, di dead east, for example, frɔm Calaba, dɛn de rɔn te kam na bɔs steshɔn na di CBD, Central Business District. Dɛn anɔda wan de rɔn frɔm Lumley, i de kam bak egen na bɔs steshɔn na di siti as well. So anɔda tin we yu nid fɔ no bɔt these buses is that dɛn de rɔn frɔm 6 na mɔnin to 10 p.m. ɛvri de. Ɛvri de. Sunday to Sunday, dɛn de rɔn frɔm 6 a.m. to 10 p.m. ɛvri de. This is really important fɔ ensure that the free flow of pipul dɛn across the city. Another thing about this bus we yu nid fɔ no is that during peak hours on Monday to Friday, working hours, during peak hours between 6:30 and 9:30 a.m., di bɔs dɛn go gɛt spɛshal rut dɛn we di gɔvmɛnt dɔn ɔganayz fɔ lɛ dɛn rɔn fasta. Yu ɔndastand? Dɛn go rɔn fasta during peak hours. Dɛn gɛt expressway rut dɛn we dɛn go de tek, we de go ensure se dɛn go transpɔt pipul dɛn fasta. This is really good because majority of Sierra Leoneans dɛn nɔ gɛt vehicle. So if majority nɔ gɛt vehicle, di gɔvmɛnt nid fɔ ensure that the services that have been provided, di pipul dɛn go ebul yuz am during peak hours fɔ arive na wokin ples on time. So during peak hours between 6:30 in the morning to 9:30 in the morning, dɛn go de rɔn. Also in the afternoon between 4:30 to 6 o'clock, dɛn go de rɔn na expressways we go alaw dɛn fɔ transpɔt pipul dɛn at ease and at a faster pace. Yu ɔndastand? Naw, di ɔda tin we a wan tɔk to yu bɔt na the routes of these buses. Obviously, a dɔn tɔk to yu about the east and west. Yu ɔndastand that are covered. Naw, frɔm di east, di bɔs de rɔn frɔm Calaba Town las steshɔn. I de rɔn frɔm Calaba Town, i de kam Bai Bureh Road, i de kam te Upgun, frɔm Upgun, Kissy Road, frɔm Kissy Road, i nak am Sani Abacha Street, i go na bɔs stɔp. So i gɛt stɔp dɛn all along that route. So if yu kech a bɔs frɔm Calaba Town, i de ebul kɛr yu right through to Sani Abacha Street ɛn drɔp yu na bɔs stɔp. Yu ɔndastand? Di sem tin na di wɛst. Na di wɛst, i de stat frɔm Lumley. Frɔm Lumley, i de go Wilkinson Road, i de go Congo Cross, Savage Street, ɛn dɛn i de kam te na Siaka Stevens Street, dɛn i de kam na Connaught, there's a parking there, we se de pak, bɔt frɔm de, i de go bifo smɔl, i go na bɔs stɔp as well. So na di tu major rut dɛn na de we di bɔs dɛn de rɔn. Yu nid fɔ ɔndastand se na 10,000 leones. So na 10,000 leones, if yu de kɔmɔt frɔm Calaba Town, yu de kam te na Abacha Street, te yu de kam bɔs stɔp, bɔs steshɔn, na 10,000 leones, nɔmɔ na yu de pe, yu nɔ de pe more than that. But for example, if yu kɔmɔt na Calaba Town, yu kam drɔp na, let's say na Upgun. Dɛn yu go du yu smɔl smɔl rɔn arawnd, yu kam egen, yu wan go insay di bɔs fɔ kam na Abacha Street, yu stil nid fɔ pe anɔda 10,000. So ɛvri tɛm we yu yuz di bɔs, na 10,000. So the same thing for the west as well. Frɔm Lumley, yu wan drɔp na Congo Cross, that's okay. Bɔt we yu kam bak, yu wan kam yuz di bɔs we yu dɔn du yu rɔnin na Congo Cross, yu wan kam yuz di bɔs fɔ kam na tɔŋ, yu stil nid fɔ pe bak anɔda 10,000. So ɛvri tɛm yu yuz di bɔs, yu nid fɔ pe 10,000 we go gi yu di tikɛt fɔ mek yu ebul yuz di bɔs. These buses, they're very clean, they're tidy, they're first class buses we de rɔn. Ɛn also yu de ebul chaj yu fon. A lot of pipul dɔn grɔmbul se i nɔ gɛt aircon, and so on and so forth. Let me tell you, if yu gɛt 70 pipul dɛn insay di bɔs, 70 pipul, ɛn a lot of pipul gɛt fɔ rɔsh fɔ ɛnta insay di bɔs, obviously, at some point, yu gɛt fɔ bigin de overload. Ivin if yu gɛt di coldest air condition, di air condition, i nɔ go bi inof fɔ kul ɛvribɔdi dɔŋ during that period. You understand? So obviously the bus is gonna be heated. You understand? But that is the disadvantage we is not directly as a result of the services provided, but it's as a result of the service users, the capacity of service users. So dis na di tin dɛn we wi nid fɔ no bɔt these buses. You understand? These are all the advantages we a dɔn state. And one of the coolest thing about the buses is that i gɛt the Sierra Leone national flag, the green, white and blue splashed all over the buses. I de sɛn yu sense of pride and dignity every time you see the bus de pas bay. Bɔt di buses, dɛn nɔ de kam without disadvantages. Yu ɔndastand? There are lots of disadvantages we a wan highlight. Yɛs, sɔm man go kam bigin de nak chɛst, "E, yu lɛk negative biznɛs." Let me tell you, di disadvantages we a de highlight na real disadvantages we a biliv se if di gɔvmɛnt no abawt, dɛn de ebul mitigate some of these disadvantages. Nɔmba wan tin, disadvantage a wan tɛl yu abawt. The disadvantage is that we pipul dɛn nɔ rich, dat di bɔs, for example, i gɛt patikyula stɔp ples dɛn usay i de stɔp, designated stopping locations. So if yu tek a bɔs, yu se frɔm Lumley, yu wan gɛt ɔf sɔmsay, lɛk se na yu wan gɛt stɔp sɔmsay, yu wan go, yu no, yu gɛt wan apɔyntmɛnt na, yu no, sɔmsay on Wilkinson Road, yu wan lɛ i stɔp na exact, lɛk aw wi yuz ol transpɔt bifo. Ol transpɔt, yu se, "Padi man, una drɔp mi na ya nɔmɔ, una drɔp mi," ɛn dɛn de stɔp stret awe. Dɛn nɔ kia if trafik de biɛn, dɛn nɔ kia if dɛn de obstruct traffic, dɛn de stɔp. This is not like that. Dis na a civilized system, bɔt pipul dɛn dɔn go se i de afɛkt dɛn bikɔs di areas usay i de stɔp, di locations usay i de stɔp, sɔmtɛm dɛn nid fɔ waka lɔng distans fɔ go na dɛn desired locations. So na one of the disadvantages, bɔt dis na a disadvantage we de all over the world. Na so i de all over the world. Bɔs dɛn nɔto lɛk taksi. Yu ɔndastand? Taksi we yu tek am, i de stɔp yu usay yu wan lɛ i stɔp yu, kɛr yu go usay yu stɔp. Bɔt buses, public transport buses we yu tek am, na one of the disadvantages na all over na di wɔl. So a wan mek wi mitigate da patikyula disadvantage we pipul dɛn de rez, na ɔndastandin wi nid fɔ gɛt. Nɔmba 2, di pipul dɛn se dat we yu pe, for example, yu pe 10,000. Yɛs? If yu se, for example, yu de kɔmɔt Lumley, yu de kam na Aberdeen Road Junction. So sɔm pipul dɛn de se if na poda poda dɛn bin de tek, na 5,000 frɔm Lumley to Aberdeen Road Junction. Bɔt dis bɔs na 10,000. So i nɔ mata wɛda yu de go te frɔm Lumley, te yu de go na bɔs steshɔn, ɔ yu de go na Aberdeen Road, ɔ na Wilkinson Road nɔmɔ na de yu gɛt fɔ go stɔp, na 10,000. So dis na disadvantage. Let me tell you, di gɔvmɛnt nid fɔ du sɔntin fɔ adrɛs dis kɔnsan. Di rizin we mek a se dat, in ɛvri wɔl, ɛvri developed country na di wɔl, yu fare, your bus fare is measured on distance. Yu ɔndastand? The longer you travel, the more you pay. So i nɔ fɔ bi a set amount. A no se dɛn jɔs dɔn stat, bɔt dɛn nid fɔ luk into am, mek dɛn ebul determine aw dɛn go ebul ensure se pipul dɛn nɔ fil disadvantage, se eria usay dɛn de pe 5,000, naw dɛn de pe 10,000 we dɛn nɔ ivin nid am. Yu ɔndastand? So dat na wan disadvantage we pipul dɛn dɔn state. Di ɔda tin we pipul dɛn dɔn state is that the locations usay dɛn de sɛl di tikɛt dɛn. Dɛn se sɔm man de waka te go na Congo Cross bifo i go bay di tikɛt. Sɔm man go waka te go Lumley fɔ lɛ i go bay di tikɛt fɔ mek i ebul kech bɔs. Let me tell you this. Di gɔvmɛnt nid fɔ ensure se wi gɛt a lot of areas usay yu go bay tikɛt. Yu no, in Western country, yu gɛt convenience store, yu gɛt post offices, yu gɛt a lot of places we yu go bay bɔs tikɛt dɛn. So my recommendation is this. Yu si aw wi de ebul bay top up? A fil se bɔs tikɛt dɛn fɔ bi available na ɔl dɛn pipul we de sɛl top up. Dɛn fɔ ebul avail. Di gɔvmɛnt nid fɔ wok togɛda fɔ ensure se ɛnisay usay dɛn de sɛl top up, dɛn bɔy dɛn fɔ ebul sɛl dɛn tikɛt dɛn to pipul. Dɛnsɛf go gɛt smɔl smɔl tin on top am. You understand? So they can use that. Dɛn kin ebul yuz dɛn pipul we de du Orange Money, sɛn Orange Money, MoneyGram, ɔl dɛn ples dɛn, dɛn eria dɛn de. Yu ɔndastand? Dɛn fɔ ebul yuz dɛn eria de fɔ sɛl dɛn tikɛt dɛn de as wɛl. So dat min se pipul dɛn nɔ nid fɔ go tu fa, waka tu fa fɔ gɛt tikɛt. Yu ɔndastand? Dɛn kin ebul gɛt tikɛt easily the same way dɛn gɛt top up. So that is my recommendation for that particular issue concern that has been raised by citizens. Naw, yu gɛt public transport provider, prior existing public transport providers dɛn we dɛnsɛf dɔn rez dɛn yon kɔnsan. Dɛn se dɛn dɔn stɔp di prayvet public transport providers dɛn. Dɛn poda poda dɛn o, wetin dɛn kɔl dɛn, dɔn stɔp dɛn se nɔ fɔ yuz. For example, if yu de kɔmɔt na di wɛst, yu de kɔmɔt na Lumley, dɛn nɔ fɔ yuz Wilkinson Road kam Congo Cross. Naw dɛn de bypass fɔ go tru Wilberforce, ɔl dɛn eria dɛn de. So dɛn se i dɔn bikɔm so disadvantageous fɔ dɛn. Dɛn se di gɔvmɛnt fɔ alaw dɛn fɔ mek dɛnsɛf ebul kɔmpit wit di gɔvmɛnt bɔs, dɛnsɛf ebul kɔntinyu fɔ yuz di nɔmal rut. Ɛn a biliv se di gɔvmɛnt nid fɔ luk into dat. Jɔs bikɔs gɔvmɛnt bɔs dɛn de rɔn, i nɔ min se di prayvet bɔs dɛn, di poda poda dɛn nɔ fɔ rɔn na di sem rut. Yu ɔndastand? Yu gɛt gɔvmɛnt bɔs dɛn de rɔn na express busways, usay ɔda poda poda dɛn nɔ fɔ rɔn, bɔt poda poda dɛn fɔ stil ebul rɔn on Wilkinson Road, dɛn fɔ stil ebul rɔn na Congo Cross, dɛn fɔ stil ebul kam na tɔŋ. Yu ɔndastand? Without diverging them into different routes, bikɔs pipul dɛn dɔn yus fɔ yuz dɛn savis dɛn de, ɛn di bɔs dɛn nɔ ivin inɔf. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ ivin inɔf fɔ kɔva di transportation demands fɔ di entire siti. So if yu limit se di prayvet pipul dɛn de provayd poda poda, dɛn nɔ fɔ yuz dɛn rod dɛn de, Wilkinson Road, fɔ ɛgzampul, Congo Cross fɔ kam, dɛn fɔ yuz ɔda rod, i de disadvantej thousands of pipul dɛn we dɛn wan travul pan poda poda, we dɛn wan travul pan kɛkɛ, we dɛn wan travul pan okada, and so on and so forth. So gɔvmɛnt rili nid fɔ luk into dat, fɔ opin di makit ɛn mek am mɔ competitive. Yu ɔndastand? So those are the concerns that have been raised, and also dɛn sem pipul dɛn de se dɛn dɔn lɔs bɔku bɔku mɔni as a result of that. Yu ɔndastand? Ɛn pipul dɛn dɔn grɔmbul bak se, yu no, kɛkɛ we dɛn bin de yuz bifo, i de tek dɛn kɔna kɔna, dɛn ebul kam, wetin dɛn kɔl naw, dɛn nɔ ebul yuz am on Wilkinson Road. That is a disadvantage we di gɔvmɛnt nid fɔ lisin to. Yu ɔndastand? And obviously, di las objection we pipul dɛn bring, concerns we pipul dɛn rez, is that the buses are not enough. Bɔt a de apil to Sierra Leoneans dɛn, dis na stat, dis na tɛmplet. Dɛn jɔs de sampul di makit fɔ si aw it goes, ɛn dɛn go lan frɔm wetin dɔn apin, ɛn dɛn fɔ si aw dɛn go impruv am ɛn ad mɔ buses. So exercise patience, bɔt dis na a moment of pride for Sierra Leoneans at home and abroad fɔ no se wi gɛt a savis lɛk dat. Nɔto ɔlman de kɔmɔt ovasi gɛt moto kam na Sierra Leone. Wi gɛt visitors we de kam Sierra Leone, wetman dɛn mebi we dɛn wan yuz public transportation. So fɔ gɛt a decent services such as Waka Fine, it is really a great initiative that we all. Waka Fine bus initiative dɔn showcase to Sierra Leoneans. Wi bin no dis ɔlrɛdi, bɔt i dɔn bikɔm very clear to wi naw dat we yu gɛt a gɔvmɛnt we apɔynt minista dɛn, capable minista dɛn into the right positions, excuses de disapia. The Ministry of Transport, the new minister, Foday Turay, na an example. If you look at the other minister, the Minister of Information and Civic Education, wi brɔda Chernor Bah, is an example. Yu no, bikɔs di we dɛn de du tin dɛn, i sɛt dɛnsɛf apart from all their predecessors. You understand? So when you have competent people in the right position, dɛn nɔ de mek excuses, dɛn de deliver for the government, dɛn de deliver for the party, dɛn de deliver for the country and the people. Dis na di manifestation of dis fɔ lɛ Sierra Leoneans dɛn si. So we yu si ministries such as Ministry of Fisheries, Ministry of Agriculture, Ministry of Tourism, we na di wɔs ministri in the Bio government, in all other government before that, we yu si dɛn de mek excuses after excuses, dɛn yu rializ se the wrong people have been put into those positions. But I also prevail on the government fɔ tek ɔl dɛn concerns dɛn de we sitizin dɔn rez tru dis vidio we a dɔn put forward fɔ mek dɛn ebul mitigate am ɛn ebul adrɛs those concerns. Thank you very much for, you know, your time for watching this. And I also want commend di pɔsin, di pipul dɛn we dɛn kam ɔp wit da nem, Waka Fine. It is a brilliant name. Yu no, i sɛn so much. We yu tɔk am sɛf, yu de laf, yu de smayl we yu se Waka Fine. It makes so much sense and it directly speaks to the soul of Sierra Leoneans. Thank you very much for watching and share at will. Air Peter.